Madam, good morning this morning o. How you dey now? Good morning. Fine. Okay. Ah, na so na. Dem say the school of woman, dem no dey go am finish o. If you see the wahala wey Sisi and my landlady dey give me for house. Me, I no dey near woman o. Ah! I dey run. Na wa o. Tell my landlady o, e be like say na from village dem follow am come. Be like something wey dey come from papa side. Eh? Landlady, mother-in-law, oh, no, ah, stepmother, all of them. Even mama sef, sometimes my mama, if I look am, I go dey. Madam, how the weather for inside my motor be? E hot? If e too hot, I fit on the air conditioner for you. E go make your skin fresh. I'm okay, thank you. Which radio station you want make I put for you? Eh? I get better, better music o. I get club music o. E be like say you be club girl. Excuse me? I get blues, I get reggae, I get jazz, I even get akpala. You like Fuji, Juju? Oga, face your front and be going. Go, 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 go. Apo, you no see this thing so? You know say I no sabi read na, be one wine. Ah! Come look something, you no sabi read, make you dey look. Now dem say everything wey dey happen now don change o. Lagos don change. Everything now na e-payment. Computer, computer. As we dey so now like this, the best thing now na just to even arrange if na GTB POS. We use am dey collect money for here. Okay, okay. Even me sef, I don join them now. I don join them. I don even wan go put this thing for my phone sef, WhatsApp. I don know, so I go fit dey do this payment. Wetin be WhatsApp? WhatsApp, they say make I come pay. Say they go download am, put am for my phone. Say I go join people wey dey. So that application wey dem take dey chat for phone, na you wan go buy? Me, I no talk say na application. They say na WhatsApp for phone wey I go use am dey talk. Shut up, na WhatsApp. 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 Ehen. Madam, I feel like you no dey talk too much o. I get sweet o, if na the mouth odour. I even get chewing gum. Oga, free me now. Drive your motor. I get chewing stick sef. Which one you want? Okay. Madam, I get agidi bread. I fit fry egg. I fit fry egg for you sef. Abi na ewa go you like? Abi na gbegiri? I know say you don work overnight. You go don tire, dey hungry well well. Oga, I go stop this motor, slap you now. Wetin? Ah ah. Apo, we suppose just get better GTB POS for here o. In case all these people wey dey pass, wey dey talk say money no dey their pocket, dem go just give us card. So they go just dey put their card, dey swipe. Na so now. Na so that man do us last week o. You joke, you remember? Come, come, oya, come see this one again. See o. See that. Hey, park! Park it! Park! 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 Park the vehicle! Come down! Park this car! Park this car! Park this car! Park this car! Why you dey shook head inside my motor? Why you dey shook head? Why you dey park this car? You wan spoil my motor? This car is under arrest. Which? Oga, wetin happen? Mr. Man, who even gave you permission to drive with your leg like this? How my leg take be two left leg? This is my leg straight now. Eh? Who give you motor dey drive? Madam, you dey try o. Ah, well done. Na so I be now. Why you cross that line? Which line? The white line. I no see any line o. Eh? You no see any line. Where the line dey? You no see any line. Oga, give this guy bill, abeg, make you go about Benin, go explain yourself. Hey, hey, wait, Apo, cool down, cool down. You know say na two offences you don commit so. How now? Number one, you no dey see the line. That means you get partial blindness and you dey drive. Dey carry people, you wan kill them. Number two, you dey carry two left leg dey drive. Eh? Make I see your car particulars. Give me your car particulars now. Mr. Fine, answer us. I no understand o. Na company motor. Company motor. Eh, na company motor, eh? Find company price, give am. You go know today. Ah, you go know. See the company. You go know. See am for there. 200,000. You dey hear? Tell am again. 200,000. See, Oga, This one, eh, no be that kind company wey you dey think. This one na international company. International. Na G Taxi na be this. And na our office na abroad e dey. No be International company. Yes, na abroad our office dey. Abo, find international company price to give am. Eh? Give am the price in dollars now, you dey craze. Come. $200,000. $200,000. Eh, that one no be problem na. That one no be problem. That one no be problem. Officer, abeg borrow me your phone. Make I take call head office. My phone no get network. Eh? Madam, sorry, sorry. Madam, see, abeg, just stay small. I go sort am out. Abo, you dey hear this man? Madam, this car is under arrest. If you get money, settle us. We wan comot for here. Hey, hey, Oga, na international company and we get policy. We no dey harass customers. And this our company, customer and driver no get any business with cash. Everything na on top phone. We dey do am. Yes. Wait, wait, wait. So now you dey tell me say you run the white line, say you get partial blindness, your two leg no dey work fine, you dey drive international company motor, you still no get credit for your phone, wey be say na on top there dem dey do everything. Na network. E be like you dey craze. E be like you no know who you jam today. Apo, call the towing van. This car go sleep for station tonight. We go tow this vehicle, tow everything, dey go station. No, see, Oga, customer dey inside. Now dey explain. Ah, Oga. One man, one car, one leg. One man, one car, one leg. Never reach like that. See, I get customer inside this motor. If you tow this motor, even if na kidnappers una be, una no go charge in dollars, eh? You know, kidnappers na naira. We are on your way. You dey call me kidnapper also? No, if Yes. you And you dey call us kidnapper? That's what we are. Talk am well. You dey call us kidnappers? That's where we are. No, no problem. No, see, officer, see, make I tell you. I get cold. You're on your way. Very fine. Very fine. Okay. Eh? And cold We dey here. You know say this weather dey hot. We dey wait. If you say na e dey affect your brain, na e dey affect una brain. Man, you dey insult my oga. The weather dey hot. My oga brain dey hot. No, no be like that. See, this guy's insulting us. Where is the towing van? Where are you? Officer, I get beer. Very good. Beer sef. I get cold beer. I get cold beer. So if you drink am, cold beer. Beer. Yes. For this motor. Yes, if you drink am, e go help your system. Now dey explain now. I even get soup. Fresh fish. Fresh fish. See, inside this motor. Inside where? I mean, I get bread. I fit even fry egg for you. Wait, you get cold beer? Eh. I get other things sef. Like what? I get fresh fish pepper soup. Hi! Good beer dey. And then you get pepper soup. Everything. You think I dey play? Nkwobi, I say we dey there. Eh, I don't get nkwobi, but I get fresh fish pepper soup. Inside this motor? Yes now. I even warm am sef. I get microwave. For your motor. We have it under control. We have everything under control. This one na international. Make I see. I dey tell you. There's no need to come. You are almost here. Turn back. There's no need. Hey! Na wetin I dey tell you now. Hey! Hey! Oh, boy. Give am spoon, give am spoon. Na wetin I dey tell you. Ah, ah. Wait o. Eh? You be give me. You try. This man. Officer, you don collect one before now. Eh? So, see, Serve us pepper soup. Madam, any problem? Where you dey go now? I don reach where I dey go, no worry. Ah, give me this spoon, make I serve myself. With my bread? Oga, come put meat now. Wetin dey? Yeah, I hold something. Come focus on what you are doing here. Focus wetin? Focus wetin? Focus on what? Focus wetin? Focus wetin? Come on, come on. Focus wetin? Eh? Mr. Man, you're under arrest o. What is all wey you talk? You're under arrest o. What is all wey you dey talk? Leave me. I said you are under arrest. If you near me, I go post. Come on, come on for here. Take place. You are under. You are still.